Ya, tabi ninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi minta ampun aku kemari peninga. Enda ulih datai, aku penda sempat madah laban nyu hari pagi sampai ke lemai aku kemari bisi enda pengawa. Pagi aku bisi kereja mimit bebeli ke utai ke dikena bala ke ba bisi pengawa ba gerija. Nyadi udah nya nyu beguna ke utai kediri empu bebeli ke barang elektrikal kena aku ngaga wiring. Nambah ke utai wiring ba rumah aku, aku empu ngadu ke nya kemari. Aa nya nyu mayuh enda pengawa kemari nadai entu peluang sepi aku. Temu ku wiring nya lalu debai orang bepengawa baru ga ngintu utai debai bala laban kereja gerempung kereja begulai deh. Nyadi datai da rumah nyau bisi sembahyang ke bala kami ke udah rabat ga. Ak mari bendar amat meh aku ka nguji malam tang aku nyu pulai ke rumah mari lebih kurang dalam pukul 10 aku datai di rumah ditu 10 malam. Ari pagi bisi pengawa nadai sempat ne aku padah kita nya kebuah aku enda datai. Enda nemu nadai ga pengawa ke dibai orang deh. Nyadi au nyu pulai ngagai cherita peninga au ngambi kitai ke. Nyamai dedinga ba cherita neh. Ka ku enda madah ke kita laban aku meda mayuh enda ga tanya bala peninga nadai ga salah kita ke nanya reti nya kita endang sigi rindu ke cherita tu meka nemu iya meh tang aku enda ulih nitih utai ke tanya kita nya laban aku meda ari suba-suba aku bisi meda nama kebuah cherita tu enda beketu nama kebuah iya enda beketu. Nama kebuah burung kejakuh enda naban ke gisang terebai aku enggai nyadi ngaga iya baka nya. Aku enda ulih nitih utai ku kita, aku semina nitih ke skrip ke diberi orang ngagai aku deh. Enggai nyadi ngaga kediri. Nyadi enti kita endang amat rindu ke cherita dinga ke aja meh. Aku enda ulih nitih ke laban aku siko munyi ko akih. Aku ke ba channel sepiak meh enda ulih nitih ke peneka semua bala peninga ne pia minta ampun amat amat ku madah kita utai tu au. Tedinga ke aja men ti kita rindu ke iya. Aku enggai nyadi ngubah cherita nya munyi ke peneka kita au laban tu utai ke beri aku. Nyadi peda kita bisi penanggul mega ba cherita ngambi kita nemu bisi tiga iti cherita udah de dambi orang pulai baru. Nyadi dami orang ke ngirum ke aku laban bisi enda betul ba iya empu skrip. Nyadi orang nya pan madah ke aku ukai iya mega ngempu cherita tang laban pemanah iya, iya minta ngagai orang bukai. Nyadi asal ke ngempu cherita nya empu ke madah ke iya bisi enda betul. Asuh tarik pulai baru anang guai ngenatai ka. Nasib nya bedau deka natai ka aku. Ari nya tadi nganti iya ngubah nya baru ngajung baru. Peda kita. Sukung orang ngagai kitai ke ngenatai ke pengingat tuai ke beketo deh. Mayuh sukung orang. Enti enda betul tarit iya pulai baru. Enggai ke nya enda amat laban kebendar iya orang ke ngempu cherita tu tentu nya sida semenua ba cherita nya. Enti salah agi malu iya meri nya. Nya kebuah aku peninga enggai nyadi nitihka peneka sebut kita. Nama kebuah enda beketu enda beketu au dinga ke aja. Nya utai ku aku enggai ke salah agi deh. Danu orang ke ngempu cherita aku. Enda betul jalai iya. Aaa nyadi peninga pulai ngagai cherita ke ka dikenatai ke aku ngagai kita. Nyadi pagi tu penatai aku ka nampung ke kita cherita Gisang ba tusun ke 14. Ingat kita cherita tu kemari putus enda temu tuku. Enda temu tak putus nadai line ari nya. Nyadi nanga chau aku nampung baru ari nya meh dikira aku. Nyadi. Tusun ke 13 nadai temu engka ni engka ni tang aku semina nyambung iya ari engka bala sida Gisang ke mulai kediri tu enda mujur. Ukai enda mujur nama empai datai da rumah nya kebuah enda mujur. Udah ke iya ke digagai bala remaung bala Raja Bukit ngagai iya tang udah mati bisi mati laban iya nyadi pala remaung empat igi ulih dibai iya pulai tai iya empai datai da rumah. Enda temu kini ke tunga tuju. Pemulai iya nya deh. Nyadi pala Malaya mega debai iya pulai maya nya. Nyadi leka kitai dulu. Gisang tu mulai kediri ngagai menua iya kenu ku iya nya ka pulai ngagai menua iya tang empai temu kini tunga menua iya. Nyadi diatu kitai nyau ngenang orang ke rumah Pitang suba. Enti kitai ingat pemati sida tuai rumah Pitang udah ke diserang bala sida Gisang suba tinggal nembiak ke rebak baru. Iya ke iya ke agi idup nya deh. Enda nemu kitai laban enda nemu ni bagi ke agi idup suba. Tang ditu dipadah ke orang tuai rumah nya ditukar enggau tuai rumah Jampong nama iya. Nyadi bala sida tuai rumah Jampong laban ke enda puas ati apai indai sida suba udah alah laban kitai Iban. Nyadi sida iya lalu berunding ka ngayau enda nemu sida tu ka ngayau ngagai rumah Gisang enda nemu nya kini. Tang kenu ko cherita sida iya ka ngayau. Iya ukai rumah Gisang enggai kitai saro au. Ukai ukai tuai rumah Gisang nya. Kitai ke nyebut nya baka nya deh. Nyadi kenu ko cherita baum bala sida Jampong tu tadi ngumpul sida semenua. Laban enda patut kitai tu bangat tak enda telaban ke Iban ke disebut orang berani tegal kering. Kitai tu nadai meh kurang. Pia deh ku Jampong. Ni ke nama Gisang nya. Enti iya agi makai asi baka kitai tu enda empai temu meh ke alah enggau menang. Enda pelaba ka aku. Nadai bangat lebih ari kitai. Kita ke meda pengawa aku ke ngelama tu. Apai indai suba badu enda alah melaban iya. Iya apai indai nyu tuai. Uji ti kena kitai tu deh. Kitai ke nembiak baru tu. Iya ka ensepek iya. Enti betemu enggau aku sigi empa aku leka mata iya nya. Pia ko tuai rumah Jampong. Nya tuai rumah Jampong tu amat mangah ke orang ari kelia iya ke begulai ba rumah laban maya Pitang tu ke agi nyadi tuai rumah suba kenu ko iya tu agi nembiak agi. Tang iya iya tu maya bisi pengawa semua Jampong tu meh ke selalu nimbal Pitang nyakal jako Pitang enti debai berunding ke tu nya laban iya amat berani uhh tang diatu iya ga dipadu ke orang nyadi tuai dia. Nyadi anembiak ke bukai dia endang setuju enggau iya. Nama pengawa ke dibai iya laban orang takut nyadi iya patut dipadu nyadi tuai rumah laban ke kering tegal dipeda. Nyadi jako iya pen changka jako iya tu dipansut ke iya. Enti sida serumah nya bisi enda entu berapa enggau iya lalu ka dibai iya bebunuh tau orang enggai ngelaban iya amat tegal ga Jampong. Penegal Jampong tu kitai enda nemu nama utai meri tegal nadai orang madah Jampong tu tulung tu tulung nya tang ari rangkal iya. Ari pemangah iya nadai entu orang berani amat tegal eh nitih kerangkal iya. Nya kebuah sida serumah tu enti Jambung nya bejaku tekeleput leka leka mata. Pejam leka mata takut ninga iya nya. Nya enti iya udah merak anak mit ari iya merak ari tengah deh. Setak ulu setak ili tama ke bilik magang anak mit enggai enggai main dia agi pamai enda ngasuh. Aaa nya Jampung tu. Orang ke tuai pen bekenya meh enda entu ka nima nima jaku Jampong laban Jampong enda sigi rengkal ari kelia kenu. Nyadi bendar iya nyakap tudah Gisang kenu ku cherita uhh bisi meh bala ke bukai dia besebut ngagai ngagai iya ngasuh iya ngubah diri laban ke nyadi tuai kenu ko tang jaku orang nya nadai guna iya baik bejamah. Enti kita ka kita ga ti kita telaban ka aku nyadi tuai kitai. Pia deh ku iya. Nya. Enda baka enggai ngasuh kita amat kita tiring kitai. Aa nya jaku Jampung. Nyadi sekali tu kenu ku cherita tuai rumah Jampung berunding enggau orang ba tuai rumah Demang. Ingat kita manuk sabung ba tuai rumah Demang tiga iku ke udah mati suba. Iya nya Lamit, Kilat enggau Entigu. Nyadi bisi mega anak biak ke rebak. Nyadi kenu ku cherita bala tuai rumah Jampung lalu berunding enggau orang ke ba Rumah Demang suba. Rumah Demang anembiak ke rebak baru bala sida Juman, sida Sigau, sida Kiai. Nyadi sida tu nemu magang pengering orang ke nama Gisang laban dipadahka tuai Rumah Demang suba. Manuk sabung iya tiga iko mati laban Gisang. Ari nya pechaya orang tu Gisang kering. Nyadi kenu ku cherita maya sida ke baum bebai ke orang ke rumah Demang nya. Sida ke rumah Demang lalu nanya, Kini kitai bai kita tu mindah akih? Pia deh ko bala sida Juman. Nanya tuai rumah Jampung. Eeh titih ka aja mah aku pama aku mai. Nemu aku utai ke patut tangkup kitai deh. Dini orang ke disebut orang kering tegal berita dia tapat kitai. Enti kitai napat ke utai ke nadai rita malu kitai. Laban orang meda pendiau kitai deh. Utai ke nadai rita enti alah sigi patut alah. Kitai tu ka ngiga rita baka sida iya. Negisang giga kitai enti kitai nemu endur tetapak kiya aja. Nyadi ba rumah kami nya mayuh da nyakal aku, aku ngemai kiya. Sida ke tetuai agi debai sida ke nemu endur. Tak enggai. Pia deh ko tuai rumah Jampung. Apu. Tak gisang bai giga pia kiah. Pia deka Juman, iya gisang. Malu enda kitai apai indai kitai aki ini kitai suba kala udah daleh sida. Isa aki kitai enda dapat ke serang tunu rumah dipantap. Apai indai kitai suba nyi udah tuai ga laban iya. Nya ku ngemai kitai kin ngabas iya ngambi inspek besetup kitai tu. Pia deka Jampung. Uhh. Pama orang ke nama gisang ti munyi ku apai aku suba. Aku agi mit agi ninga sida nya becherita. Laban manuk sabung tuai rumah kami suba tiga iko chukup kering tegal iya perau panjai dua panjai tiga enda ngemai orang ngesan. Pia deh ko Juman bala sida Lamit sida Kilat sida Entigu suba. Tang meh besatup enggau orang ke nama Gisang. Tak chelap eh. Nasib bala ke bisi ngelari kediri. Aku enda nemu tu tusi apai indai laban ke agi mit maya nya debai orang rari. Pia deh ko Juman. Eh kita utai ke tusi orang ah ke deka arap ke kita. Nya aku ngemai kita ngambi kitai empu tu besatup enggau iya. Enti iya amat kering. Amat tegal. Ngaku leka mata ngaku ila empa aku. Enti bala iya mayuh agi meda ne amat tak buntas ku perut enu ku makai ati iya. Pia deh ko Jampung. Apu bendar amat enti deka ngiga gisang lapa angai nuju rumah bukai deh. Ngiga ke bukai menua bukai kitai. Ngicha ke iya meh ngicha kelempung agi. Nama gisang nya bangat pama nya. Nadai enda nemu kitai menua tu. Pia ga ku Juman, iya nya meh utai kad giga aku deh. Iya enti ngiga utai ke bangat tak nadai pengering nadai penegal. Nya deh. Tang ngayau ngagai rumah bala kitai empu bansa kitai empu kena jauh nya. Tang nya kayau. Alah meh nya laban kitai. Nadai nya ngetap enti kitai kia deh. Pia deh ku iya. Ninga jaku baka nya nyu ka malu-malu Juman deh. Balat endar jaku Jampung tu. Nyadi iya pa baru munyi sigau lalu nyaut umbah nya unggal anang nimbal iya. Iya ngemai kitai kiya. Iya meh orang ke dikarap kitai, kitai nitih. Pia deh ko sigau. Haa baka nya utai ka dinga aku. Pia deh ko Jampung. Nya kebuah kitai tu berumah besemak enggau pangan diri ngambika pengawa ke beketu kitai bela bekereja begulai besaup betulung. Pia deh ko Jampung. Tang enti kita enggai nadai ga ku bangat ngumbuk kita. Enti kita takut tak diau dapur aja meh baka unggal Juman nya. Enti bangat. Takut tak nibuh enggau bala kita ke bukai ke ka ga. Pia deh ko. Tuai rumah Jampung, tuai rumah jako munyi nya. Enda nunduk ke orang ka enggau. Eh. Nitih aja meh. Engka ulih ga mati-mati ga. Pia ko Juman nya. Nyu nadai jaku takut iya ni nemu tang madah empu enggai ga tepumpung jampung laban jampung temu mangah. Nadai guna. Nyadi kenu ko cherita enti kita ka unggal ngambi aku tu ngaga timpuh. Nemu aku deh enda aku ngaga bangat serekat timpuh. Kira meniga tarang tu meh endur kita nyendia kediri. Pia mega bala aku din angka empai utai ke kena nyendia kediri empai chukup. Nyadi tiga tarang da pelaba aku sigi enda patut enda chukup. Enti iya madah enda chukup timpuh aku ngelama nya sigi orang ke enda berani sigi orang ke enggai nya. Nyadi kira kita ari sehari tu tiga tarang kita ngenatai kediri ngagai rumah aku kin. Enti kita nadai datai maya nya enda ngaum kita kami serumah aja. Pia deh ko Jampung pama au unggal. Pia deh ko sida ke bukai enti nyaut nya. Nyadi kenu ko cherita Tuai Rumah Jampung nimpuh tiga tarang sida iya udah setuju magang-magang. Nyadi leka kitai dulu bala sida Tuai Rumah Jampung iya ke ka nguji ngayau ngagai menua sida Gisang. Diatu kitai nyau ngenang Gisang ke mulai kediri ngemai pala lima igi semua iya begulai enggau pala Malaya. Kenu ku cherita pedih enda tudah Gisang laban duko iya nya. Laban duko iya nya ukai duko iya endang duko Raja Bukit nadai sarung laban sarung duko nya suba agi ba punggung Raja Bukit iya belanda ke rumah ngambi pala Malaya suba deh udah nya iya ngerari kediri ari nya iya enda tebuka ke sarung duko Raja Bukit. Nyadi iya ke mulai kediri nya. Tang enda leka meh duko nya dipegai iya. Kenu ko merinsa amat gia laban nya. Nyadi nyu ke puas puas kenu ko cherita iya ke ngerunding ngaga ka bekeni ka ngemai duko nya. Nyadi dia mia tadi lalu nguji mansap kayu ngicha nyamai agi pedih amat eh ni enda agi ga megai Sumpit iya nya tak pegai iya begulai enggau megai pala Malaya te. Pala Malaya nya enda tangkin iya ba punggung, pala remaung aja tangkin ba punggung. Nyadi sepiak nya nyu nantai duko, nya nya iya pedih amat. Kenu ko nyu kepuas baru iya terunding te ka ngaga sarung duko nya. Merinsa enda laban nya. Nyadi nama deh. Tau dipansap iya kayu kenu ku cherita gaga iya baka ke betul meh tegaga sengapa nya ukai tegaga manah nya. Gaga bakal-bakal selit ke enggai ga masuk ba kayu ngumba enda sarung duko nya tadi. Nyadi selit ke enggai ga masuk. Udah betul gaga pansap te enggai enda entu ka. Nyadi endal sarung duko nya. Nyau ke puas kenu ku cerita enda besai duko remaung nya deh. Dia mia tadi tak tetemu ke buluh ruas ko kitai. Buluh meh nya deh. Iya ruas tu besai buluh nya mit agi. Peda tak panjai endal. Buko iya. Iya lalu netak nya. Tetak iya nya tadi tak pasuk ke kia betu ngam ulih nya dikena iya nangkin lalu tanchang enggau akal kenu ko nya enggau uwi gaga ke uwi enda agi niti temeran tanchang enggau nya mega agi ulih kira ke lekat mende enda iya ke kutak deh betul ba ulu lekat negam nya tang utai nya ukai nya tan kitai nemu buluh. Nya kena nangkin nya pulai. Empa pengelama ba rantau jalai enda terunding ke utai baka nya. Nyadi nama deh tak debai iya pulai meduko enta deh nyamai amat udah bisi buluh nya. Nadai nadai ibuh nama nya enda ibuh nyandang iya deh. Enti deh nyandang iya tadi tusah enda laban jari iya sepiak megai pala melaya enggau sumpit pegai iya sepiak duko pegai sepiak. Diatu enda sumpit nya. Ulih dipegai enggau jari kanan, pala Melaya pegai enggau jari kiba, kenu ko. Nya pagi tusah iya ngemai. Nyadi bendar amat ka mulai kediri tang lalu sebelah kampung nya ke mulai kediri bendar ga ngiga iya udah kalu jauh baka nya. Kenu ko nya. Nyadi nyau ke puas-puas iya ke ka mulai kediri dia mia tadi lalu mimpi betemu enggau Kumang baru. Apu Gisang. Pia deh ko. Kumang bejako enggau Gisang dalam mimpi. Iga ga dek Gisang tak enda temu ke jalai pulai. Au tusah enda dek ngiga jalai mulai kediri. Pia dek ko Kumang. Nya kitai anang tak jenuh. Anang diau diri. Enti asai utai enda temu betanya, kangau ke ma minta padah ke orang. Dek tak nadai ngangau. Tu semadi aku nyu meda dek nyu kalat-kalat nyu bepusin sebelah nya. Nya aku datai. Uji tak niki dek nya bukit ke. Endo dek ngetu nya. Niki ke tuchung kin dek. Atai da atas dian perening dek mek kanan. Peda dek menua ke tampak nya ukai ke merapun iya ke merapun nya munsuh magang nyadi ke tampak nya. Nya meh menua dek gisang. Tuju ke dek aja ke iya. Pia dek ko Kumang bejako enggau iya. Pandak endar jako Kumang tang engka nya aja. Kumang nadai peda iya. Iya pa lalu dani. Kenu ko nya. Nyadi peda kita. Pengasih orang ke nulung iya meda inyu kalat-kalat nya nyu madah. Nyadi diatu kenu ko cherita nganti ari ke tawas isang. Iya mari tawas iya amat niki ngagai tuchung bukit gin. Datai ba tuchung bukit iya meda sepiak mek kiba merapun sepiak mek kanan terang. Nyadi mek kanan nya meh menua iya. Iya lalu majak kediri kin nurun ari bukit nya nuju mengalih mek kanan. Kenu ko nya enti agi bepusin dia sigi menua munsuh magang nya dia. Nyadi nama deh tang ukai menua munsuh iya ke remaung tu. Menua munsuh endang sigi menua sida orang ke kala bekayau enggau sida suba, sida Pitang, sida Demang suba enti kita ingat. Menua nya nya. Kenu ko cherita. Nyadi iya lalu nuju ngagai menua Makanan. Nya nama deh tengeruman mih iya bejalai laban udah dipadah ke orang dini tunga menua nya. Nyadi tenda berasai laban ke sigi orang bisi orang nulung. Diatu iya nadai nyau bepusin temajak nuju tunga ngagai utai ke terang aja. Nyadi amat tak kira bisi setarang meh iya bejalai ari endur nya tadi lalu datai ba. Menua sida iya empu. Nyadi datai da menua kenu ko nyunda jauh ari rumah. Dia meh gisang tu tadi kenu ko cherita lemai hari lalu ngangau ari tengah laman. Maya iya ke ngangau nya tadi orang benung Berandau sebelah ruai. Kira nyu ka mulai ke empu bilik meh nya. Tang ninga bisi orang ngangau dia meh nyenguk bala nembiak. Nembiak ga lanchat agi ke nyenguk neh. Orang ke tuai lapa uji enti tang munsuh. Nama ati nembiak. Sida iya te enda nyenguk nyu ngasuh nembiak. Laban nembiak tu enda dasuh pan. Angkat mih pama ninga bisi orang ngangau. Kenu ko nya sida iya lalu anembiak enta deh lalu nyenguk kin. Sekali meh laban mata nembiak terang taja pan hari nya udah umbas iya. Apoh. Aya aya aya. Gisang datai eh. Gisang. Pia deh ko sida iya. Nama? Sapa? Gisang. Pia deh ko tuai rumah mancho. Kita anang bula kita. Iya antu tau malik nyadi sapa-sapa. Enti kitai mayuh macham utai disebut enti nadai orang anang nyebut utai enda menuku. Pia deh ko tuai rumah mancho. Enda aya. Amat enda kami nundi eh. Dini kami tukar nundi nyebut utai ke nadai. Pia deh ko bala nembiak. Meda baka nya, nya baru. Tuai rumah manchuk empu mansut kediri. Apuu. Igat. Amat enda disadang deh tak datai ngenyit enda nadai berita kumbai kami udah nadai meh. Pia deh ko tuai rumah manchuk. Tuai rumah manchuk kenu ko cherita laban iya ke kelalu gaga meda Gisang udah datai. Tuai rumah tu iya lalu nurun ke baruh enda tepadah ke Uging enggau Lemai. Kenu ko cherita nya, iya lalu nurun ke baruh lalu merap tudah Gisang. Iya penda berati ke utai ke dibai Gisang laban gaga deh. Kenu ko nyadi iya temerap ke nya nasib meh dek datai igat. Bisi ke orang ke dikandal ke nyaga kami. Enti nadai dek tusah amat kami nyu keput-keput ati ngelama tu takut ke bisi dikachau orang. Pia nasib sekumang dek ke nadai terus mengat ke rumah. Pia deh ko tuai rumah manchok. Nya meda bekenya kenu ku cherita iya lalu nanya ke ni apai enggau indai aku bisi di rumah. Apu amat enda lah igat nyu enda tingat ka nya kelalu lengau ngagai dek enda tingat ka apai enggau indai dek nyu asai ka anak diri empu. Pia deh ko tuai rumah manchok iya lalu niki. Au padah ke apai enggau indai aku nyambut utai ke dibai aku tu. Pia deh ko tuai rumah uhh ko Gisang bejaku enggau tuai rumah manchok. Udah nya baru iya niki iya perlu merening peda iya utai ke sebelah punggung Gisang tak lain pala remaung nya besai ukai baka pala kitai mensia. Besai deh. Nyadi kenu ku cherita iya nyet kenyit meda tadi enda enda berasai alu merap deh. Udah nya baru iya madah ke Uging enggau Lemai. Nyadi nama deh dipadah ke dua iko nya tekenyit ninga madah ke Gisang bisi datai maya nya. Enda disadang deh. Nyadi nyu berumban sida besedia ke utai kena nyambut nya. Nyadi tuai rumah enta deh alu mesan sida iya besaup enggau lemai deh mengira ke utai kena nyambut utai ke dibai Gisang. Nyadi pia mega Neging enggau Sunta. Laban nemu Gisang nya ke udah datai menantu iya nya enti nyadi suba nya nya meh menantu iya tang meh nya meh laban baru ditanya Malaya nyu mati suba deh. Nyadi kenu ko seduai apan lalu mansut kediri. Peda iya. Gisang nya amat bisi datai. Udah utai tembu disedia, Gisang lalu ngemai utai ke baik nya niki. Nyadi Gisang madah, Aa, enti kita meda, tu meh orang ke munuh Malaya suba, pala iya tu udah dibai aku. Nyadi sigi tu meh raja sida iya. Pia deh ko Gisang. Nyadi tu pala Malaya digantung iya. Pia deh ko nya. Kenu ko cherita, sida iya ke meda pala Malaya nya tusah ati baru, nyau nyabak baru sida ingat nasib meh bisi orang ke berani kering tegal ulih ngambi pala nya pulai. Enti nadai orang ke kering berani tegal baka Gisang tu, lalu nadai pala meh anak aku ke mati. Pia deh ko Neging enggau Sunta. Nyadi kenu ku cherita udah utai bukai semua disambut, ari siti sida enda nganti lama nganyung pala Melaya nya ngagai pendam. Laban tetumbak suba nadai pala tinggal bukang aja udah taban ke remaung. Nyadi nama deh udah nya danyung ngagai pendam endang baka ke ngelama tu sida berasai gaga. Semua sida dia gaga magang meda Gisang tu udah ngemai pala. Melaya nya pulai lalu bulih pala remaung empat igi. Leka kitai Gisang tu ke udah bulih ngemai pala remaung pulai. Diatu kitai nyau ngenang bala menyadi. Menyadi tu Dayang Lanji menyadi Raja Bukit meda madi iya nya ke udah mati diau di rumah din. Kenu ku cherita, nyadi bangkai menyadi iya nya tadi enda nemu bekeni sida iya enggau tang meh duko menyadi iya nya suba laban sida iya endang sigi amat sayau ke duko nya laban semina duko nya aja ke ulih kena munuh. Raja Bukit deh. Tang isi iya udah nadai. Nyadi sarung nya tadi chukup manah nya digaga Raja Bukit. Ke pengingat menyadi iya Dayang Lanji nya sarung nya lalu dibun debai iya pulai taja penadai isi. Kenu ko nya te debai iya pulai te dikait ke ba tanduk rusa ruai sida iya dia. Nya ke sigi endur iya ngait ke duku ngelama tu. Nyadi semina maya gisang ke bisi tinduk deruai suba aja iya enda engkah duku dia. Nyadi maya gisang ke nadai empai atai dia suba endang sigi pengait duku iya nya. Orang bukai nadai berani ngachau duku iya dia. Bisi penangi ga ngagai orang temuai ke datai suba. Kebuah enda ngait ke duku dia. Kenu ko cherita. Nyadi gisang nadai ngira utai bukai derumah din. Udah tebalas nya kira ka ngetu dulu laban ke enggai Empai empai ka mindah lama amat udah bejalai sebelah kampung ne. Tang utai ke nyadi ba menua Remaung din laban menyadi Dayang Lanji tu tak semampai beraie ke Raja Bukit. Dayang Lanji deh menyadi Raja Bukit semampai beraie ke nya nyadi iya nyu tinggal kediri nadai orang enggau begulai. Kenu ko cherita iya ngingat ke nya belama nyadi selalu enda iya meri jaku peransang ngagai sida semenua nya. Enti kitai tu bangat tak diau beketo pengudah menyadi ku nya mati lalu beketo meh kitai tu ila lalu nadai mansang meh kitai takut ke bansa Iban. Lebih agi orang ke nama Gisang. Anang meh nya kitai. Sida nya pemakai kitai nya. Pia deh ko Dayang Lanji. Enti aku tu Iban, enti aku tu laki. Enda aku bejaku munyi tu, tumbuh tak nurun aku. Pia ko Dayang Lanji. Nyadi tu jaku peransang aku. Sapa kitai semenua ditu? Ukai kitai serumah tu aja ku aku. Dini bukit menua tau ke bisi dikembuan bala kitai. Iya ke ulih ngambi pala gisang enggau duku menyadi aku raja bukit nya pulai kitu. Nya meh jadi enggau aku ila. Pia deh ko. Janji Dayang Lanji ngagai sida dia. Nyadi kenu ko cherita sida eh dia kitai nemu bala remaung tu lalu bepadah ngagai menua siti menua siti dini kengka bukit ke bisi remaung nya sida iya endang sigi bepadah ngagai siku siku deh sapa tambi ke janji Dayang Lanji tambi ke duko enggau pala gisang bai pulai kia. Nya jadi enggau Dayang Lanji. Aa nya janji iya. Nyadi kenu ko cherita udah dipadah ke baka nya berebut bala remaung nya. Laban Dayang Lanji tu empai kala belaki deh. Gamal ga bajik. Bajik mih remaung enda kitai nemu. Utai tu iya remaung antu kadang-kadang tau nyadi mensia kadang-kadang nyadi remaung. Aa nya kebuah kitai enda nemu bagi ke bajik enggau enda enti maya ke nyadi remaung. Maya nyadi mensia amat manah mih. Nasib gisang enda tejebak enda nama nya enda lekat enda alah. Laban pemajik iya nya maya ke datai kiya laban tuju gisang endang sigi amat ka ngambi pala Malaya maya nya. Kenu ku cherita. Nyadi nyu betesau bala remaung tadi padah ngagai bukit siti ngagai bukit siti ngagai menua siti. Kitai nemu remaung bukai nya lama betesau ke nya. Laban sida ke ba rumah sida Dayang Lanji nya suba angka nyu enda entu berani magang. Laban udah meda pengering Gisang, semina iya aja ulih tebunuhka Raja Bukit. Nyadi sida dia nyu enda entu berani ari nya nyu bepadah ngagai menua bukai kenu ko. Ngambika pala Gisang nya ulih bai pulai kia. Nya tu lain ukai pala Raja Bukit. Ka dasuh sida ambi pala gisang nya ka bebalas mereti nya ne pia te enggau ilang raja bukit nya. Kenu ko nya nyadi leka kitai dulu bala remaung ga tu udah betesau bela ka belaban ngagai sida gisang kia nya. Nyadi pia mega bala sida jampung sida Pitang bala sida jampung tadi enggau orang ke anembiak rumah Demak rumah Demang bala Sejuman pan ka ngayau ngagai sida Gisang. Peda kita tang timpuh sida suba ingat kita 3 bulan 3 tarang. Nyadi leka kitai magang sida tu ke berebut ka ngiga Gisang nya. Diatu kitai nyau ngenang Gisang iya ke pulai ke menua sida iya udah mujur ngemai semua utai ke ka dambi iya. Pala Malaya ulih bai, pala Remaung ke munuh Malaya ulih bai. Tang penimpang diatu ilang ke Gisang nya. Nyadi kenu ko cherita ilang Gisang nya kitai nemu iya buluh tu ke sarung dia suba pama unyu dah lama ngeriut eh. Nadai manah. Nyadi pia mega sida serumah nya meransang Gisang. Anang nempaya ke duku dek bekenya enti nya duku remaung enti nya amat iya. Gaga ke sarung manah. Pia deh ko. Enda patut ke deh enda gaga ke sarung ke nya. Minta tulung orang bukai ka enti deh enda ulih ngaga. Pia deh ko sida serumah deh sida semenua bekenya meh laban sayau ke duku remaung. Ukai semua bulih duku remaung. Sebedau tu Gisang bisi duku munsuh ulih suba ilang munsuh deh. Tang nya udah nadai guna nya udah dipulas ke remaung ti udah tikau ke remaung nya. Diatu nyau duku remaung nya tang mesarung ke nadai. Nyadi kenu ku cherita amat munyi ku sida nya Gisang enda mentuka nempaya ke nya. Duku ke disayau ke nya ukai semua bisi ngembuan duku remaung. Nyadi nama deh Gisang lalu ngiga kayu patut ke sarung duku nya. Enda nempaya ke nya sarung duku nya endang ngiga utai ke manah nya. Kenu ko nya. Nyadi nama udah nya depansap gaga raut manah-manah kenu ko. Manah meh sukat manah-manah. Iya ga iya enda nempaya ke nya lalu dukil iya manah-manah. Sarung duko enteri ngambi ke pengingat. Nyadi kenu ko iya enti nya udah nyadi manah semua deh. Enda iya ka ngemai nya ngayau. Nya, nama ke dikena deh enti kita enggai ngemai nya ngayau. Enda tusah agi kitai baka nya. Utai ke makin gaga kitai manah nya nyamai agi ngena ngayau. Iya nya enti udah temu ku iya enggai ngena nya ngayau. Sayau ke nya, ke pengingat. Ukai nya ngasuh jai dibai ngayau. Nyadi nama deh temu sarung duko gaga iya ukir ne chukup manah, simpai chukup manah. Udah disema ke maya ke ngaga ne suba deh. Sebedau nyimpai nya pa nya udah disema ke iya duko nya. Apu. Amat landik deh Gisang taja pede nya agi nembiak. Begaga ke sarung duko. Alah engkami tu laban dek ukil ngede nya. Pia ko nyum nyum ngelung pendiau ukil duko gaga iya. Sarung duko ukai duko. Ih. Kena belajar pia deh ko Gisang. Enda nyadang tu tau ngemanah tu. Sekali kenu ko cherita udah nya disimpai tadi udah disema ke nya Gisang ka nyelit ke duko nya kia. Peda tak enda ga ngam duko nya akai nya. Apu pia deh ko Gisang. Amat nundi aku amat amat. Udah ga utai tu digaga aku. Udah ga tu disema maya aku ke ngaga nya. Tau enda ngam ga isi duko tu ditu. Enda gerah senat ga. Dubah baru pechah ga. Nya bisi meniga kali Gisang udah nguji ngaga sarung duko nya. Kenu ko cherita tang siti nadai bulih guna. Nyadi Gisang bisi ngasai ke penyelai utai ke nyadi ba Gisang. Duko tu tadi tak enda kala betul. Iya ngaga sarung duko bukai ngelama tu nadai beleman orang bukai bekenya meh. Iya lalu nguji minta tulung tuai rumah sida, tuai rumah manchok. Angka jari dek ka agi. Mang kitai tu tak baru nguji ngaga utai ke beketo. Ke bukai selalu ngaga bukai sarung duko aja te gaga. Sumpit ngaga kediri meh aku. Iya deh ko kisah amat bisi ngaga sumpit te enda sebut kitai. Manah sumpit gaga iya. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah mancho lalu nulung iya. Tulung gaga tuai rumah mancho sema ke bekenya. Iya lalu minta tulung orang ke ka nyadi entua iya suba apai Malaya deh. Ingat kita? Kenu ko gaga ka apai Malaya deh neging nama apai Malaya suba. Tembu gaga udah disukat baka ngia nya betul amat tang maya ka nyelit ke iya utai udah disimpai utai nya enda ulih. Nyadi sida nyu nemu lain tu angat gisang pia deh ko sida apai empu pekenya udah nguji. Enti beketu enggai ngena sarung duku ngapa tu. Lapa ni sarung iya empu deh enda patut ga bisi duku nadai sarung. Pia deh ko sida dia nanya enda ulih gaga tu. Tang enti tu enda besarung tau nusah kitai tu. Laban enggai kana mit telih laban tu iya duku udah kena bedengah beketu enda tau nelih ke orang enggai nyadi enda besarung. Pia ku ni alah ngaga nyimpan iya ba buluh belama. Pia ku sida dia. Nyau pedih pala Gisang berunding ke nya. Hah. Pia ku Gisang. Kada menya agi bisi sarung maya aku ke ngerari diri suba tak agi ba punggung Raja Bukit. Baka ni enggau duku tu. Debuai sayau. Desimpan aku nadai sarung. Degaga ke sarung enda ga ngam, enda kala betul, enda kala ulih masuk. Pia deh ko. Gisang duku nya enda besai deh. Gaga ke kadang kalu gerah ga neh nyikap pansut ga enggai nyadi ngena ne pia eh. Em ari nya kenu ko cherita nyau bendar. Gisang berunding ke bekeni ka ngaga sarung duku nya. Mayuh enda orang udah dasuh iya. Betemu enggau apai empu, nemu kita apai Gisang endal. Gunung suba indai iya amat silo. Nya. Minta tulung gunung ai orang ke ba rumah empaga. Nya. Tang meh utai nya enda ulih. Amat pama. Utai endang sigi. Antu deh. Enggai nyadi digaga kitai sengapa. Ari nya kenu ko lama Gisang tu jenuh laban utai nya. Nyadi Gisang nyau berunding udah iya ke jenuh berunding ka ngaga nama tu ka ngambi sarung duko nya ngagai menua Remaung nya baru. Kenu ko cherita tang iya nya tadi. Ngira utai nya bangat jauh. Hah. Enti enda dambi aku duko tu amat tau medih tau nusah enggai ka nembiak telih laban ne. Dambi aku utai nya bangat jauh. Agi ga remaung nya din ukai siku dua ke tinggal enti kitai nyau ke rumah iya kin. Pia deh ko runding Gisang. Nyadi baka ni meh aku tu. Kin ke enda. Nya pia deh ko runding Gisang. Amat salah amat Gisang ditu. Sema Gisang tu tak mutus ati ka kin. Besai enda penusah nyadi ba sida iya. Laban kitai nemu orang ke ka ngayau kia udah bisi timpuh suba tiga bulan. Nyadi diatu nadai tiga bulan agi. Nya. Kenu ko cherita, Gisang tu agi berunding ke ngambi utai nya kin. Enda Gisang tu nemu orang ke bisi ka ngayau kia. Bala remaung pen nyu udah begiga meren ka ka munuh Gisang tu. Jam kitai nyu begiga ka aku ga udah lebih nukal ke ari nya deh. Nyadi peninga au tinggal ke ditu dulu meh cherita Gisang tu. Nyadi tusun ke 14 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 15 dinga kitai baru enti maya bisi hari nyadi pegila hari minggu engka nyau laun meh aku datai mengalih meh kelemai kati ku enggau endang sigi baka ke bisi pengawa meh nya. Ni taja pia aku endang sigi tetap datai becherita merindang kita arap kita teperindang mujur semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.